Bonsoir tout le monde, chers étudiants, chères étudiantes. Moi, je vais comme le troisième chapitre du module Introduction à l'économie qui porte sur les agents économiques. Les agents économiques parce que هتستخدموهم بزاف في كاع la spécialité هذه que ce soit في deuxième année troisième année parce que هادو هما les termes اللي راح نستخدمو حنايا. قالك une petite introduction هكذا قالك pour comprendre comment s'organise l'activité économique. Il est nécessaire de bien définir quels sont les principaux acteurs qui interviennent dans la vie économique. قال لك باش تفهموا النشاط الاقتصادي تما يلق تعرفوا هذوك لي زاكتور اللي راهم يتدخلوا في هذيك الحياة الاقتصادية. قال لك il faut par là même préciser leur rôle dans la sphère économique pour y voir plus clair. Nous allons définir les différentes même يقال لك يلق نديفينيو الرول تاعهم الدور تاعهم في هذيك الحياة الاقتصادية باسكو نتايا هاد الحياة الاقتصادية عندها سي دي زاكتور اللي يتدخلوا فيها كل واحد عنده الدور تاعو تما يلق ميم الدور تاعو نعرفوه. قال لك لا نوسيون d'agent économique قال لك les acteurs qui font des actes économiques sont appelés des agents économiques. تسمى قال لك هذوك قاعدين اللي يديروا الاكت ايكونوميك اللي فهمتو لكم في هذاك التي دي نيميرو 2 نسموهم des agents économiques. قال لك on définit comme un agent économique une catégorie homogène qui regroupe les décideurs qui réalisent des opérations identiques et ont des spécificités communes. قال لك هما واحد الكاتيجوري اللي تقول متجانسة اللي نجمعوا فيها واحد مجموعة تاع ديسيدور اللي يديروا دي اوبيراسيون لي ميم اوبيراسيون اي عندهم واحد المظهر كومون تسمى مشترك. قال لك on peut les classer de diverses manières sociologiques institutionnelles fonctionnelles. هنا بهاد لا ديفينيسيون واش معناتها نعطيكم ان اكزامبل تاع واحد لاجون ايكونوميك. لي ميناج اللي قاعدين نسموهم لي كونسوماتور هما سي دي اجون ايكونوميك هما واحد المجموعه تاع واحد العباد اللي كونسوميو هذاك البرودوي مي ميم يديروا واحد الحاجه هذوك نقولها لكم تسمى هما كي واش هما لاكت ايكونوميك تاعهم واشنو نقولوا لاشا ميم سي هما يمدوا الفاكتور دو برودكسيون مي بون نقولوا هنا لاشا باش تفهموا هاد لا ديفينيسيون. هما دي ديسيديو هما ديسيدور لي ديسيديو باسكو باش يديروا هذاك لاكت داشا مي غادي يديروا هذوك لي زوبيراسيون ايدونتيك هي لاشا تسمى لا ميم اوبيراسيون لي يديروا اي اون دي سبيسيفيتي كومون تسمى هما عندهم هذاك يحوسوا زعما يشرو موان شاغي شغل عندهم واحد المظاهر مشتركه. هذه هي المعنى تاع هاد لا ديفينيسيون. ابري قال لك اون بو لي كلاسي بهاد لي ماني. ابري عندنا لي غروند كاتيجوري داجون ايكونوميك. قال لك pour mieux analyser l'activité économique باش نقدروا ناناليزيو بيان هذيك النشاط الاقتصادي. Les comptables nationaux regroupent les agents économiques en 6 secteurs institutionnels sur la base de leur fonction économique principale et de l'origine de leurs ressources. هنايا تما قال لك هو regroupe هذوك les agents économiques en fonction de secteurs sur la base de leur fonction économique. تما حنايا جمعنا هذوك اسمهم regroupيناهم في des groupes par rapport la fonction économique principale et l'origine de leurs ressources. تما منين تجيبوا les ressources تاعهم. هاي عندنا tout d'abord l'agent économique الأول قلنا ستاخي قلنا les sociétés non financières. Les sociétés non financières واش قال لك هم sont des entreprises هما هذوك الشركات dont la fonction principale l'activité تاعهم principale consiste à produire des biens et services non financiers marchant pour les autres agents économiques mais aussi pour elles-mêmes. تما واش قال لك هنايا تما كيما قلت لكم هما هذوك الشركات اللي عندهم لاكتيفيتي برينسيبال تاعهم هو ينتجوا واحد لي بيان دي برودوي ou services ou la
censé يكونوا non financières genre كيما نقولوا ماشي genre حاجة تاع الدراهم marchand هاد لا نوسيون تاع marchand non marchand عندنا واحد لا تيماتيك تيدي من بعد نفهمها لكم مازال ما لحقناش ليها genre juste تفهموا دوكا بلي des biens et services non financiers mais marchands pour les autres agents économiques كيما par exemple نقول لكم une entreprise اللي تدير زعما تبرودوي genre لي طابل ولا واشنو تما هي هذا البيان c'est un bien non financier تما تنتجو pour les autres agents les consommateurs تاع نقولوا كشركة واحدة أخرى ولا كاش n'importe إنسان حاب يشري une table ولا un bureau ولا ça dépend mais aussi pour elle-même تما مام هي قادرة تسعى une administration مام هي تستخدم هذوك لي بيرو هذه c'est une société non financière genre تبرودوي des biens ولا un service عندنا les sociétés financières هنا c'est le contraire sont des institutions dont l'activité principale consiste à produire des services financiers marchands. La fonction principale des sociétés financières est d'assurer le financement de l'économie en collectant des dépôts et capitaux des autres agents économiques, beaucoup plus les ménages. هنا par exemple كيما la banque et tout parce que هادو genre l'activité principale تاعهم هي genre ils produisent des services financiers كيما la banque قادر تمدلك دراهم تلفلك دراهم ولا انت ديبوزي فيها genre هذا هما les sociétés financières. Après عندنا les ménages ماشي غير la banque عندنا caisse de placement عندنا d'autres l'essentiel c'est une institution financière هذيك هي المعنى تاع ديرلك des services financiers marchands عندها une contrepartie bien sûr كيما les intérêts ولا ça dépend كل وحده كيما عندنا les ménages. Les ménages sont constitués d'un ou plusieurs individus qui vivent dans un même logement. Quelque la fonction principale pour un ménage est la consommation finale des biens et services, mais aussi la fourniture des facteurs de production à d'autres secteurs institutionnels. تسمى قالك هي متكون من واحد ولا مجموعة تاع les individus اللي يعيشوا في un même logement l'essentiel هذه ماشي حاجة obligée عندك لا فونكسيون برينسيبال تاعهم واش قلت لكم هما جو يستهلكوا هذاك البيان ولا السيرفيس aussi يمدوا لا فاكتور دو برودكسيون باسكو genre n'importe انسان يخدم في واحد الشركه واحده اخرى تسمى ميم سو يكونسومي genre un bien mais هو راهو يخدم عند شركه تسمى ويفورني ان فاكتور دو برودكسيون تسمى هو الترافاي. Après عندنا les administrations publiques elle regroupe toutes les organisations dont l'activité principale consiste à produire des services non marchands destinés à la collectivité, à une société, à un ménage ou à redistribuer les revenus et les productions entre tous les secteurs institutionnels. هنايا راهم يهضروا على les administrations publiques كيما les hôpitaux, les écoles, la دايرة, la ولاية هادو genre la fonction principale تاعهم يمدولهم دي سيرفيس نون مارشون كيما انت تروح لولاية تخرج كواغوط ولا لا دايرة ولا لوبيتال تسواني انا نهضرو على لوبيتال بوبليك ماشي بريفي باسكو سي با لا ميم شوز انا نهضرو على لي زادمينستراسيون بوبليك ولا ليكول تسمى انت تقرا غراتويتمون اي تمدلك ان سيرفيس اي تعلملك هذا سي اون ادمينستراسيون بوبليك ولا elle redistribue les revenus et les productions entre tous les secteurs institutionnels. هنا واش معناتها باسكو قالك les administrations sont principalement financées par les prélèvements obligatoires, versent en contrepartie des prestations sociales et fournissent des services non marchands. هنايا باسكو على هاد لي زادمينستراسيون كتمدلك انت زعما تقرا جو يتمدلك حاجه تما يتصرف هذوك لي طابل هذو قايتك انت راك تقرا ايتو مي هي جوغ الريفوني تاع منين يدخلوا لها دراهم باسكو هذه الدوله لا تفينونسيهم تما الدراهم هما من هذوك جوغ لي زامبو ولا هذوك لا يخلصوهم كاع الشعب ما هذوك لا تما يسموهم دي بريلافمون اوبليغاتوار دي كوتيزاسيون هذوك ايتو كاع ما هذوك هي تفورني لك هذاك السيرفيس سي بور سا انت تشوفو غراتويتمون مي هي عندها اون كونتربارتي باسكو هي لا تخلص هذوك الخدامين تاعها ايتو
هذه هي l'administration publique. Après عندنا les administrations privées parce que نتوما ما تقدروش تقولوا له ان hôpital ولا une école ولا لا دايره ولا لا وين. نتوما تسمى تقولوا له les organisations dont l'activité principale est de fournir un service non marchand à la collectivité. تسمى une définition simple essentielle تفي راسك فهمتوا شنو المعنى تاعهم. عندنا les administrations privées نهضروا على حاجه وحدها correspond aux institutions sans but lucratif de services aux ménages. Leur principal consiste à fournir des services non marchands aux ménages. هنا ماشي كيف كيف. هاد les administrations privées هنا ماشي كيف كيف هنا بدراهم. تسمى même si يمدولك un service non marchand mais genre بدراهم ماشي باطل عندها une contrepartie. Après, on a le reste du monde. On a les acteurs appelés reste du monde, on a l'extérieur. On a les unités économiques non résidentes, mais les عايشين here. On a genre comme un agent économique parce que on a des échanges entre les agents هذوك اللي راهم هنا ou les agents اللي ماهمش لهيه. C'est pour ça qu'on a considéré genre l'extérieur comme un agent économique. ما كي نهضروا على l'importation ولا les exportations ولا n'importe حاجة تسمى automatiquement نحسبوه comme un agent économique. Par exemple une entreprise ما عندهاش هذوك les pièces هنا تامبورتيهم من لهيه يدير des échanges لهيه تسمى من هذاك تعتبروا un agent économique ويمدلها هذوك les pièces تسمى c'est pour ça دينا هذا تسمى هذا كاع les agents économiques هما كاع عندهم علاقه بيناتهم كيما نهضروا على لي زادمينستراسيون بوبليك نهضروا على هذوك لي انستيتيون فينانسيير لونتربريز هي ميم سي هذاك قلنا يا اخي كاين لي سوسيتي نون فينانسيير مي هي متعلقه بهذه جو كاين ان ليان كاع بيناتهم تسمى جوست الا كنتو ما تعرفوا بلي كاين هادو كاع. ابري عندنا لي ديفيرون تيب دوبيراسيون قالك لي ديفيرس اوبيراسيون effectuées par les secteurs institutionnels هذوك لي زاجون ايكونوميك اللي قلنا sont regroupés en 3 catégories. هنا انا نهضروا جو على l'opération les opérations هذوك اللي يديروهم هذوك لي زاجون ايكونوميك. عندنا les opérations sur les biens et services. عندك décrivent l'origine des biens et services utilisés par l'économie nationale et les différentes utilisations. هنا عندنا c'est clair les opérations sur les biens et services البيع الشراء et tout تسمى كيما نهضروا على هذيك لا سوسيتي نون فينانسيير عدير des opérations sur les biens et services تبيعهم par exemple تسمى هذيك l'origine تاع الريسورس تاع منين يجوا هداهم هاد لي biens et services تسمى هذا هو البوت تاعهم هما باسكو هنا قلنا يا اخي l'origine des ressources تسمى هاد لي زوبيراسيون تاع كي تبيع برودوي تبيع هاد لي biens et services تسمى نهضروا يا اخي نهضروا على لا برودكسيون تاعهم ميتو غايتيك باش يدخلها ان ريفوني. Après عندنا les opérations de la répartition. Les opérations sont ainsi qualifiées car elles concernent la répartition de revenus créés entre les différents agents. Cette répartition de revenus peut prendre différentes formes, de la rémunération du travail ou de la dividende en passant par les loyers et les intérêts. هنايا les opérations de répartition de revenus واش معناتها هي que l'entreprise qui produit des biens et services par exemple او يدخل لها ان ريفوني يتبيع مي الا تخلص هذوك الخدامه تاعها واذا عندها دي زاكسيونير الا قتلت تبدلهم دي ديفيدوند هكذا نسموهم باسكو لا ريمونيراسيون دي زاكسيونير سموها ديفيدوند تسمى لا فين د لاني اذا ربحت تمدلهم ان ديفيدوند تسمى ميم قال لك اون باسون با لي لوايي لي زانتيري على باسكو حتى كي تخلص كاع هذوك تسمى عندها واش تخلص تاني مي عندها دي ريمونيراسيون الا قديرهم الخدامه تاعها تخلصهم تخلص دي زامبو تخلص كاع تما هذيك هي الريبارتيسيون هذاك كيما نوزعوا هذاك الريفوني تاعها باسكو هذاك الريفوني كي نوزعوا راهو ريفوني لكاش اجون ايكونوميك واحد اخر. Après قال لك les opérations de répartition décrivent l'origine, la distribution et l'utilisation finale des revenus primaires issus de la production ainsi que la redistribution de revenus de transfert. هنا يهضروا منين جا هذاك le revenu est-ce que la production le revenu de transfert l'essentiel نتوما جوست برك الا تعرفوا هذا المعنى تاعهم. Après عندنا les opérations financières. عندك ces opérations قال لك recouvrent l'ensemble des relations entre agents à capacité de financement et agents à besoin de financement.
Elle porte sur les créances et les dettes entre agents et montre comment les agents à besoin de financement en couvrent leurs besoins et parallèlement comment les agents à capacité de financement ont employé cet excédent. هنايا انا نهضر على ديك العلاقه اللي كاينه بين واحد لاجون اللي جو خصوه دراهم وواحد لاجون اللي عنده دراهم باش يفينونسي كاش حاجه. هنايا ندير لكم ان اكزامبل كان هكذا جو اون جينيرال باش تفهموا. تما عندنا ان اونتربريز خصوها دراهم، تروح عند لا بنك هذيك واش ديرلها؟ تمدلها جو ان امبران تلف لها دراهم. تما هنايا انا نهضروا على une relation entre une entreprise a besoin de financement تما خصوها دراهم وهذيك لا بنك عندها une capacité de financement تما تلف لها دراهم. مي بيان سور كاين ان انتيري ماشي كان هكذا. Après, عطاو لكم هنا un exemple des opérations هادو باسكو سي بور سا هضرنا على لي créances et les dettes باسكو كاين دي زيسكونت كاين بزاف عفايس تما. مي هنايا جو مازال ما لحقتوش نتوما لهذاك الديتاي، فهموا جوست هاد لي opérations financières. Après, parmi les opérations financières, on peut distinguer entre les instruments de paiement. On a par exemple les liquidités ou les devises ou la forme la monnaie, l'or, et tout. Les instruments de paiement, bien نقدر تخلص. هنايا نهضروا جوست هادو باسكو نتوما جوست تفهموا ماشي حاجه جو الا تفهموها اون ديتاي. عندك les instruments de placement, par exemple placer une obligation ou une action. Ça dépend. تما في المارشي بورسيي عندك une action ديبوزيها تما ولا وعندك les institutions de financement. Les institutions de financement قالك هنا mettent en relation les créances et les débiteurs peut apporter un crédit à l'entrée كيما فهمت لكم هذيك تاع لا بنك. نتمنى يكون عجبتكم لا فيديو تاع نهار اليوم وفهمتوا شويه هاد لي زاجون ايكونوميك واش هم باسكو هما يديروا دي زاكت ايكونوميك وعندهم كاع ان لين بيناتهم. جو كاين اون ريلاسيون كاع اونتر هادو وهادو هما لي زوبيراسيون اللي يديروا تاع تيب دوبيراسيون. حنا لي جو لي كونطابل ناسيونال اللي قالوا لنا بلي نقدروا نكلاسيوهم سولون لوريجين دو لور ريسورس و سولون السيكتور تاعهم انستيتيوشنال. هايليك سا ديبون واش من لا كيسيون اللي مدير لكم لو بروف. نتمنى يكون عجبتكم لا فيديو تاع نهار اليوم. على بروشين فيديو ان شاء الله.